आकाशवाणी इम्फाल नयनी देवी ने पाव पाजरी अहनबद मरुओइबा पाव मुख्यमंत्री नोंथोंबम बिरेन हाइरी राज्य असिदा पाइखलिबा चाउखत थौरांगी थबक खुदिंगमक्ता सरकार असिना अमकपा अमत लेतना पांगथोकली मणिपुर यावना राज्य मंगागी विधानसभा मिखलगी दमक सेम सारिबा सिंह इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने यंगसिनबा लोइख्रे अमसुंग लेबाक असिदा हौखिबा पुंग कुनमरीदा कोविड के अनोबा केस लाख 1,13,8 थिंगनरे लेबाक असिदा कोविड-19 के अनोबा वेरिएंट ओमिक्रॉन संदोरकलिबा सिदगी अखोय पुनमंगना चेक्सिन बतांगाय फद्रे मरम अदुना मियामना अथुबा मतमदा वैक्सीन डोज सुना कापथोकपियो अमसुंग अतोपा मियोय सिंगबुसु वैक्सीन कापदा मतेंग पांगबिनाबा अपील तौजरी लाइजत असिदगी ngaktoknaba फेस मास्क सुपियो फुट तरुके सोशल डिस्टेंसिंग थंबियो माइमिट अमदि खुद सा छेंगना हमदोकपियो कोविड-19 का मरी लेनब ई पाउ सिंगिदमक नेशनल हेल्पलाइन नंबर सिंग 011-2397-8046 अमसुंग 1075 ता अदुगा मणिपुर की हेल्पलाइन नंबर 0385-2411-668 अमसुंग 1800-345-3818 ता फोन तौबियो हौजिक मपुंग ओइबा पाउ मुख्यमंत्री नोंथोंबम बिरेन सिंहना हाइरी राज्य असिदा पाइखलिबा चाउखत थौरांगी थबक खुदिंगमक्ता सरकार असिना अमकपा अमत लेतना पांगथोकली इम्फाल की बाबूपरादा लेबा समग्र शिक्षा मणिपुर की ऑफिसता ngarang पांगथोकबा माहिरोय सिंगदा लेमना स्कूल यूनिफॉर्म यंथोकपगी थौरमदा मुख्यमंत्री ना वाफम असि फोंदोखिबनी सरकारना मियामगी याइफनबगी दमक्ता पाइखलिबा स्कीम सिंग मियामदा खंगनबगी दमक्ता स्कीम सिंग असिगी मतंगदा खंगनबो वारोल सिंग यावबा बुकलेट अमसु फोंखी महांगना हाई मसिगुमा थौरांग असिना लाइरबा इमुंग सिंगी अंगांग सिंगना महिम सिंग तंबदा चाउना मतेंग ओइरगनी मुख्यमंत्री ना हाई राज्य खरदा कोविड-19 की केस मसिंग हेनगलकलिबा सिगी येंगलगा अतोपा राज्य सिंगदगी चंगलकबा मियोय खुदिमक कोविड-19 की RT-PCR टेस्ट की नेगेटिव रिपोर्ट सोइदना लोइनरकदबनी अदुगा मदु पुंगनी फुनिपान की मनुंगता तौबा टेस्ट की रिपोर्ट ओइगदबनी महांगना मियामदा कोविड-19 दगी ngaktoknaba मसिगी चना कांगलोनसिंग ngakna चटनबसु अपील तौखी थौरमदुदा केंद्र की शिक्षा राज्य मंत्री डॉक्टर R.K. रंजन शिक्षा मंत्री सोरो खाइबम राजेन अमसुंग MP लैसेंब सनाजावा सरुक याखी मणिपुरदा हौखिबा पुंग कुनमरीदा नौना मियोय निफुनिपान कोविड-19 पॉजिटिव ओइबा थेंगनखी अमरोमदा लाइचत असिदगी मियोय अमता हाइरिबा मतम असिदा सिखिबगी पाउ लैते हौजिक मणिपुरदा कोविड-19 की एक्टिव केस 394 लैरी नाबा फबगी चांग चादा 45.3 दा हंथखरे मसिगा लोइनाना लाइचत असिदगी मियोय 19 नाबा फखी राज्य असिदा ngarang numidang waim phawbada apunba vaccine dose lakh 3,994 kapkhre masigi manungda ani suba dose lakh 10,35 yauri tabiriba pawasi akashbani Imphal dagini मणिपुर यावना राज्य मंगागी विधानसभा मिखलगे दमक सेम सारिबा सिंह इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ना यंगसिनबा लोइख्रे मिखल पांगथोकदबा राज्य सिंह अदुदी मणिपुर पंजाब गोवा उत्तराखंड अमसुंग उत्तर प्रदेश ने मिखल पांगथोकपा मतमदा कोविड-19 की जन कांगलोन निंगथिना ngaknabagi damak इलेक्शन कमीशन ना केंद्र की हेल्थ सेक्रेटरी का तोंगान मिफम सिंह पांगथोखरे मिफम अदुदा एम्स की डायरेक्टर अमसुंग ICMR की चीफ सरुक याखी अमरोमदा मिखल सिनिंगथिना अमसुंग नियम चुमना पांगथोकनबगी दमा इलेक्शन कमीशन ना होम सेक्रेटरी का शांति रक्षा की फिबम मिंगथिना खनखरे मसिगी मथकदा मिखल अदुदा ngakselgi थबक तौगदबगा सेंट्रल पैरामिलिटरी फोर्स सिंह अमसुंग स्टेट आर्म पुलिस पर्सनल सिंगी मतंगदसु खनखी भारत हौजिक फावदा कोविड-19 के अनोबा वेरिएंट ओमिक्रॉन नाबा मियोय 3,800 थेंगनरे मसिगी मनुंगदा मियोय 139 नाबा फखरे मसिगी मनुंगदा महाराष्ट्र दगी मियोय 453 दिल्ली दगी 145 यावरी
Laibak asigi raija kuntaret amasung Union Territory singda Omicron naba miyoi thengnare haukiba pung kunmari dalaina sina naba miyoi chanipan kuntrataru naba phaduna discharge tawkhre asiga loinana naba phabagi changchada marfudra taret dasmik manga tareta leiri haukiba pung kunmari da laibak asida covid positive oiba miyoi lakh ama lising tara taret thengnaki haujik laibak asida covid ki active case lakh ahum lising humphudra mathoi hele Haksel Mantralayna Hai, Hojik Pawada Mioi Koti Humpunipan, Lak Humpunipan, COVID-19 ki test Taukre. Mamang Higi January Tara Taruk Tarigi, Bharat Chinbat Hungas Atharak Liba COVID-19 ki vaccination drive asida, Puna dose Koti Jamayang Kai Henakapangam Kre. Laibak asina itihasik oiba mawong da laichat asi thengnana bacha thariba vaccination drive asida masing yamlaba vaccine dose kapangamba sida Pradhan Mantri na jati da thagatpa phungdokre ngarang Kolkata da laiba Chitaranjan National Cancer Institute ki ani suba campus video conferencing ki khuthangda sangabagi thoramda wangangbada Sri Modi na hai laibak asina vaccine dose koti chamayang khai kapangam khiba sina Bharat ba singna laichat asi thengnana ba sem sare haibadu mayek singna utpaga loinana aikhoina laichat asi mai thiba piba ngamgani haibagi thajaba du utle Pradhan Mantri na hai Laibak asida Omicron variant ki positive case hengalakliba sigi yenglaga vaccine dose koti chamayang khayongna kapangam khiba si yamna maru oi pauche singdanga si phongnariba maru oiba pau singidamak hauji Maibam Dwijamani lere Dwijamani Thagasari neni Home Minister Amit Shah na lupa crore lesing ani samri yangkai gi project sing sangakre haiba intending candidate singi lan haunarak le haiba amadi Bharatiya Janata Yuba Morcha gi president gi mathakta FIR panaba wakat khibagi pauna Manipurda ngasi phongba pause singi maroiba pawena phongnari Amit Shah na lupa koti lising ani samri yangkai gi project sing sangakre urep uyung tamkre haiba paw ponofamda ahan headline tuduna phongli Amit Shah na se Minister N Biren Bu Singh Thakre haiba paw Sangai Express Manipuri da ahan headline tawri pause asimaki English edition da su ahan headline tuduna phongli Si Minister N Biren Lusingba BJP gi sarkar lakna ba hona bada miyamna mateng pangbiu haiba Amit Shah gi wafam nahrul gi thodang da ahan headline tuduna phongli Biren Lusingba lengak lalu drug free state oina ba hona mina si haiba Amit Shah na phungdoki ba wafam Isel Express da ahan headline tawri Intending candidate singi lan haure Bisnupur BJP mandalgi mamangda nongai round taret kapre haiba paw Sanalibag da ahan headline tuduna phongli BJP ki intending candidate ki matang da irang thokpa haurakle Bisnupur da opinion poll pangthokpada nongai kapre haiba sina iribag da ahan headline tawri BJP Yuba Morcha na Congress Bhavan manakta Sonia amasung Rahul Gandhi ki mitam poloi khre haiba paw huyelan paw da ahan headline tawri Bharatiya Janata Yuba Morcha ki President amasung Union MOS ki mathakta Congress na FIR file tawkre haibasuna People's Chronicle da ahan headline tuduna phongli Candidate singi expenditure hengan kre Manipur State Assembly election da lupa lakh kunipan phau ba sading to ba yare haiba paw Imphal Free Press da ahan headline tuduna phongli Haukiba November kunmanga da Bisnupur amasung Surasanpur gi lona ba mafam da nupi masa ama phaba da senaba sing bel pikibabu lupkayana yaningda ba phongdokre haiba paw Surasanpur da phongba zawgam tude da ahan headline tawri Surasanpur da ngarang RAT sahum ani test to da tara mari positive oire haibasuna pawse asimaki ani sub headline oiri Manipur gi Chief Minister N Biren na lemna school uniform yenthokre haiba paw Nishil tuhiltu da ahan headline tawri BJP ki National Spokesperson Dr. Sambit Patra COVID-19 positive oire haiba paw Tamenglong da phongba Ganphu Mel gi ahan balamai da phongli COVID-19 laisatagi ngak phongna ba precaution dose healthcare workers sing frontline workers sing amadi sei humpu mathaki miyoi singda January 22 dagi tika thaba hauragani haiba National Health Mission Manipur gi pawama Tamenglong Times da ani sub headline tuduna phongli nayani Thagasari Dwijamani Loisilakpada COVID-19 dagi ngak thoknaba vaccine kapthokpa face mask supa phutaru lakna na leiba khuchama di maimi taru tanana thamba haiba achamba thawong singa singak na chatpinaba mukhana ningsingjari aroiba da maruiba paw amu anna
मुख्यमंत्री नोंथोंबम बिरेन हाइरी राज्य असिदा पाइखलिबा जावखा थौरांगी थबक खुदिंगमक्ता सरकार असिना अमकपा अमत्ता लेतना पांगथोकली मणिपुर यावना राज्य मंगागी विधानसभा मिखलगीदमक सेम सारिबसिंग इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ना यंगसिनबा लोइख्रे अमसुंग लेबाक असिदा हौखिबा पुंग 23 दा कोविड के अनोबा केस 1,13,000 थेंगनरे पाउ लोइजरे।